Rusulia! Minchia ca, eh? Aspetta un attimo, bedda matri sempri idda. Rusulia! Chi vuoi? Tirami a corda chi acchianari! Sì, sì, u sacciu, ccà è a corda! Stu schifiu d'ascensore ca si spascia sempri, io non lo so, vidi zoccu m'attocca fari. Sì, ma sta storia va a finiri però, eh? Ah, arrivavu! Bedda matri chi sugnu stanca, tu 'un po' sapiri chi sennu, uè, sugnu ccà! Sì, propriu tu stanca, sì. No, cridimi, figghia, propriu sugnu stanca, 'un m'a firu cchiù, ivu a fari anticchia i spisa, talè, accattavu puru u meli. Putemu parrari di na cosa, mamma? No, u capivu, se già 'un pigghiamu stu discursu, no, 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 io già u sacciu zoccu m'hê diri. Senti, io vogghiu tagghiarmi i capiddi. Ma si pazza, ti dissi di no, 'un ti po' tagghiari i capiddi, va beni? Ma io non ce la faccio più. Senti ccà, 'un mi fari arrabbiari. Ma mamma, io non ce la faccio più con questi capelli. Ti dissi di no. Ma perché? U vo' capiri, se tu ti tagghi i capiddi perdi Guinness dei primati, comu ti l'hê diri? No, no e poi no! Figghia mia, mi fa sentiri mali quannu mi fa acchianari i nervi, io non lo so, c'haiu a pressioni a 1000. E va bene. Significa ca resterò cu sti capiddi longhi a moriri du cavuru, mentri chi c'è l'istati. Figghia mia. No, u capivu. Starò cu sti capiddi ca già staiu odiannu. Figghia mia, tu mi rumpi u cuori, ma capiscilu, pirdemu i picciuli, u Guinness dei primati. Sì, u sacciu. I picciuli, sempri i picciuli. Grazie. Scusa, mamma, 'un tu dicu cchiù. Ti dugnu un bacittu. Figghia mia, io mi nni staiu jennu a fari a spisa, ca mi scurdavu d'accattari i peri pu papà. Ciao, ma pigghiari asciuttu. Ma vaffanculu ca mi vaiu a tagghiari subitu i capiddi, unni è a parrucchera?